Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка, тахана оханан беттан 24-гӀа де ду. СаӀуд-Ӏаьрбийчохь Рамадан хьалхара де кхайкхийна оханан беттан 24-чу дийнахь, пӀераскана, долийна марханаш кхаба. Оьрсийчоьнан муфтин кхеташоно къастийна таханенна мархийн юьхь. Цхьа Дагестанан динан урхалла йоцург реза хилла оцу сацамна массо а Къилбаседа Кавказера республикаш. Дагестанехь Рамадан бутт болало кхана, оханан беттан 25-чу дийнахь. Цигарчу Ӏеламчаша еарин буса стигалахь керла бутт ца хаабелла шайна боху. Амма мехкан муфтиятца реза боцуш, пӀераскан дийнахь марха лаьцнарш а бу дагестанхошлахь. ТӀаьххьарчу 24 сахьтехь Къилбаседа Кавказехь коронавирусах велла ши стаг. И лазар карийна кхин а 365 вахархочуьнца. Коронавирусна дуьхьало ечу оперативан штабо бечу хаамца, белларш бу Краснодар-махкара. Ун даьржичхьана схьа велла Къилбаседа Кавказехь 57 стаг. ТӀаьххьарчу дийнахь-буса коронавирус регионехь массанхьачул дукха хааелла Дагестанехь, 113 вахархочуьнца. Ставрополь-махкарчу кхело шагдина стохка Магасехь хиллачу гуламехь Росгвардин ницкъашна гӀело ярна бехке бинчу гӀалгӀайн жигархошна хьалхарчу кхело къастийна таӀзарш. Набахтин хьелаш шаг а деш, хьалхарчу инстанцин кхело тоьхна хенаш тӀечӀагӀйина кхело. Аушев Асланна тоьхна 1 шо 8 бутт набахти юкъарчу хьолехь баккха. Бадиев Адамна 1 шо 10 бутт, Бабхоев Зеламхина 1 шо 6 шо, Нальгиев Ахьмадна 1 шо 9 бутт, Хамхоев Гиланина 1 шо 9 бутт, Хамхоев Зубайрина 1 шо 8 бутт. ГӀалгӀайчуьрчу бакъоларъечу машаран куьйгалхочун Муцольгов Мухьаммадан хетарехь, я митингах долу бехктакхаман гӀуллакх, я кхелан сацам бац низамца бохуш. Стохка оханан баттахь гулам хӀоьттира Магасехь. Протестхоша шайн мехкан а, Нохчийчоьнан а куьйгалхой бехке бира шина мехкан доза къастош, бертан документ арахецарна. Цуьнца доьзна шайн мехкан куьйгалхо Евкуров Юнус-Бек декхаре вора гуламхоша шегара дарж охьадилла. ШолгӀачу дийнахь протестхоша дуьхьало йира шаьш дӀалахка баьхкинчу Ӏедалан ницкъашна. Вовшахлетира оппозиционераш а, полисхой а. Таханенна шовзткъа стаг ву низамаш талхорна бехктакхаме озийна. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.